Sébastien Poulet, manm médya, ki pwézan bon maten. Mèsi pou aksépté nou envitasyon pou briefing lò désizyon ki Konsèy Minis pwan yè, mèkredi lé 29 avril, dan zot rankont. Nou a konmansé avèk en somè bann désizyon, apwé zounalis a kapab poz kèsyon klarifikasyon ki vis-pwézidan va réponn. Konsèy Minis inn apwouv lenplimantasyon en kad tarif éléktriisité bazé lò kalkilasyon plis ki en an, konman la baz pou réfòm konpwéansiv tarif éléktriisité dan Sésél. Monsieur Pilet, pou konmansé, i annan sa pwémyé pwen la kot Konsèy Minis apwouv en framework pou lenplimantasyon tarif éléktriisité ki pou'n kalkilé pou plizyé lannen. Pétet eksplik sa nouvo lapros ki pou son bann bénéfis. Sa multi-year tariff framework, parey ou pe dir, i en dokiman ki pou permet bann lotorite konsernen pou kalkil bann tarif elektrisite an servan bann baz bann lenformasyon ki annan ozordi. I annan diferan eleman asosye avek sa. Pli gro eleman se soutenabilite dan provizyon elektrisite, akoz parey nou konnen, la avek sityasyon ki'n arive, in osi montre nou poudir ki mannyer nou ase vilnerab an se ki konsern provizyon elektrisite. Akoz nou depan en kantite lo bann inputs ki pou sorti aletranze. Ler mon dir inputs, nou pe dir de keksoz prensipal se fuel e bann lubricants ki ganny servi dan provizyon elektrisite. Dezyenmman, i osi montre nou ki mannyer nou bezwen al ver plis lenerzi renouvlab e fer bann lakour vin soutenab lo zot menm. E kree kondisyon pou bann lakour vin pli soutenab. E redwir sa depandans e sa reliance lo sa ki PUC i provide. Prezan dan konteks sa framework li menm i annan diferan aksyon ki bezwen ganny pran. Sa framework li menm i pou prevwar ki mannyer nou travay pou etablir si oule kou elektrisite an se ki konsern bann dimoun ki pli vilnerab. E fer sir ki sa bann dimoun i still kapab ganny, si ou kapab met li dan en fason sibvansyonnen atraver progranm ki Gouvernman in met an plas depi plizyer lannen. Depi ler ki United Seychelles in o pouvwar dan lepase, ki swa atraver Parti Lepep, ki swa atraver SPPF. Enn bann keksoz ki ti'n ganny met an plas se ki lamazorite dimoun ki servi elektrisite dan Sesel, dan zot lakour, zot pa pe pey sa pri ki elektrisite i ganny prodwi lo la. E sa i fer sans akoz si nou pran li lo sa pri, i pa pou soutenab pou tou dimoun e pou annan en lenpak konsiderab. Prezan anba ladministrasyon avan ler ti aprouve pou ki i annan sa framework, Cabinet ti regard serten eleman sa framework ler nou nou'n vini. E nou'n dir be nou bezwen go back to the drawing board e re-adres serten size. I pa vedir poudir nou pou napa en multi-year tariff framework. Me selman nou pou pran kont serten lezot fakter ki anliny avek bann Polisi ki nou, nou krwar ladan an relasyon avek nou progranm ki nou'n met an plas, ki relye avek For the many not the few. Savedir sa social contract ki nou'n donn dimoun atraver nou manifesto. Mon pa pe fer politik, me sa i lafason ki nou konman en Gouvernman nou santi nou bezwen gouvernen. Akoz i bann commitments ki nou'n fer avek elektora, ki nou bezwen delivre lo la. E sa bann commitments i ed lamazorite dimoun. Akoz i al ver regarde si dan lenstans ki ou bezwen pey kou utilities, ou pe pey li an relasyon avek ou kapasite pou peye. E i non pa baze lo en pri komersyal parey i annan dan bokou lezot pei. Se sa ki nou pe fer atraver sa progranm. E nou'n aprouve pou ki i annan sa travay ki ganny fer. I annan en plan en aksyon ki ganny met an plas. E sa plan d'aksyon i ava ganny swiv par bann lotorite konsernen. Ki swa Utilities Regulatory Commission, ki swa Departman Lenerzi, ler zot pe fer zot travay an relasyon avek sa multi-year tariff framework ki zot bezwen finalman etablir. Ou'n koz lo bann ki pli vilnerab ki kekfwa kapab benefisye a en pri en pe pli ba. Eski vedir ki i annan en evalyasyon ki pou ganny fer opre sa bann lakour? Definitivman i annan evalyasyon ki pou ganny fer. En evalyasyon ki pe ganny fer, ki ankour konmela an relasyon avek sa. Rezon pou sa i senp. Ler Gouvernman avan ti pran serten desizyon an relasyon avek serten travay ki zot in fer avek nou bann partener, ki swa World Bank, ki swa lezot. In annan serten konsiderasyon ki mannyer nou regard soutenabilite provizyon elektrisite. Nou nou'n santi poudir malgre in annan serten konsiderasyon, nou apresye sipor ki nou pe gannyen. Me sa sipor pa devret anmenn nou ver retir en benefis tanzib ki ozordi dimoun pe gannyen. E se pou sa rezon ki nou'n dir be ok, annou analize e vwar ki mannyer ler nou pe fer sa, nou pa pe afekte okenn sekter nou lekonomi. Prenon kont sityasyon aktyel pe montre nou ki mannyer sa lenpak si i vin pli prononse, i pou annan en kou direk, en lenpak direk lo kou lavi. É sa i senp. Par egzanp, si ou regard sekter komersyal ki ozordi ki péy plis éléktrisité, ou pa kapab al fer sekter komersyal péy plis ankor, and then rézilta sé ki ou pou dir i annan en logmantasyon dan pri bann servis ki pé ganny donnen. So ou bezwen balansé ler ou pe met tou keksoz ansanm dan zerans en pei, ou bezwen met tousala ansanm. E sé pou sa rezon ki Cabinet in pran sa desizyon, aprouv sa framework, sa travay ki bezwen ganny fer lo sa framework, akoz i dan lenteré pei, dan lenteré tou Seselwa. É kan ki nou pé ekspekté vwar sa réform dan tarif éléktrisité vin an fors, konmans ganny enplimanté? An relasyon ek sa framework, i pou annan sa travay ki bezwen ganny fer. I annan serten desizyon ki Gouvernman in deza pran an se ki konsern revizyon ki sipoze ganny fer an relasyon ek bann provizyon legal ki la. E Gouvernman in dir ok, nou pou tenir pou lemoman. Zis parey Prezidan in anonse dan son ladres ki ti fer avek Lasanble Nasyonal. Sa i avek le bi pou nou analiz sityasyon aktyel ki mannyer pe evolye dan Mwayenn Oryan. E vwar ki mannyer nou bann sityasyon kou. So i pou annan en travay ki pou ganny fer e sa travay pou ganny fer lo en pe letan avan ki en dokiman i retourn kot Cabinet. E la Cabinet i ava aprouve. So until ki sa dokiman i vini, nou pa pou kapab dir ou si nou pou al vwar en logmantasyon lannen prosenn, lannen answit. Me sa ki mon konnen se ki an relasyon ek bann provizyon legal, i annan bann rekomandasyon ki nou bezwen swiv serten revizyon. Me sa bann revizyon i bezwen toultan baze lo sityasyon ekonomik ki mannyer pe ale ozordi. Ou pa kapab pran en desizyon san ki ou regard sityasyon ekonomik e ki lenpak i pou annan lo tou bann endividi, lo tou bann lakour ozordi Sesel. Prezidan fer sorti ki tarif elektrisite i ganny afekte parfwa par bann sekous eksteryer. Eski atraver sa framework ou pe dir nou ki menm avek bann sekous eksteryer, tarif elektrisite pa pou ganny afekte? Esansyelman sa ki nou pe dir se ki nou pou mentenir en sityasyon kot tarif elektrisite malgre i annan bann lenpak lo bann lenpak sorti a leksteryer, nou pou sey fer nou mye ki sa kou pa vin en, si oule en presyon lo bann lakour ozordi. Rezon pou sa i senp. I annan de fakter la, en. Premye fakter i kou fuel. Ok, e sa ler i antre dan pei, i baze lo pri ki'n ganny peye a sa moman ki sa fuel pe antre dan pei. E parey zot a remarke, Gouvernman pe fer en kantite zefor pou redwir lenpak sa bann kou lo popilasyon. Dezyenmman i kou bann lubricants. Ler ou pa pe kapab fer li antre par bato akoz sa Strait of Hormuz i fermen, so ou bezwen rod lezot fason pou ou kapab fer li. Swa atraver air freight, swa atraver lezot oryantasyon cargo. Ler sa i vin pli ser, i osi azout en kou lo provizyon sa utility. So prezan ki ou bezwen fer, ou bezwen ou balanse ki mannyer prezan ou met an plas bann mezir entern pou deal ek sa. Me selman, e la nou bezwen fer tou dimoun konpran. Zis parey sa bann mezir pou redwir kou lenerzi. Kou dimoun pe koz lo sa work from home, i pa en work from home li. I plito en mezir pou redwir kou lenerzi. Akoz lesansyel se ki a sa moman dan plas servi sa lenerzi ki pe ganny servi, nou pa pe servi sa lenerzi dan bann lofis. Me selman i annan bann lezot kestyon prezan ki asosye avek lekel ki pey internet sa dimoun, kot li eksetera. Ki nou bezwen, nou pe adrese o firamezir ki nou pe regard sa sityasyon dan son totalite. Lesansyel ki Gouvernman pe fer se rod tou fason pou redwir kou, redwir presyon lo lekonomi, pou fer ki sa presyon pa vin lo piblik an zeneral e pa afekte lavi dimoun. Sa mezir ki la i pa an relasyon zis avek sityasyon ki pe evolye konmela. I an relasyon avek serten commitment ki nou nou'n fer dan lepase. Me selman nou konman en nouvo Gouvernman, nou'n regard sa bann commitment e dir be ok, serten sa bann commitment si nou pa armoniz li dan lafason ki nou, nou war nou bann Polisi pe evolye, i kapab annan en lenpak lo bann dimoun ki pli vilnerab. Pou fer li pli senp pou tou dimoun konpran. Sesel ou annan sa ki ou apel bann extended household. Ou kapab dan en lakour annan plis ki en household. Ou kapab annan 3 household dan en lakour. E tou le 3 i annan son konsonmasyon elektrisite. E prezan ler ou pe met konsonmasyon elektrisite sa zis sa lakour, ou pou war poudir son konsonmasyon i preski menm nivo ki en konsonmasyon komersyal. E as soon ki i desot en serten threshold, son kou ki peye i konmans monte. E nou, nou tou nou konpran sa. So nou, nou bezwen regarde ki mannyer bann dinamik osi ki egziste kiltirelman i pe afekte lavi dimoun toulezour. E pran en mezir ki holistic. Savedir ki kouver mazorite evantyalite, akoz zanmen ou pou kapab kouver tou keksoz. E se sa lesansyel otour sa mezir ki nou pe pran an relasyon avek sa. Mon zis ti anvi circle back lo en pwen ki ou'n deza mansyonnen. Dan son ladres dan Lasanble Nasyonal, Prezidan Herminie in dir koumsa pou napa okenn ogmantasyon dan pri, dan tarif elektrisite. Petet pour konesans piblik, eski sa i ankor leka ouswa sityasyon in sanze en pti pe? Non. Nou pé koz dé keksoz la nou. Yes. Sa multi-year tariff framework, i en travay ki gouvènman ti pwopozé pou fè avèk World Bank, ki napa nanyen pou fè avèk fè monté kou éléktrisikité ozordi. An sé ki konsèrn kou éléktrisikité, sa i annan en lot rézim légal ki gid li. É i ti sipozé ganny fè, mé nou'n delay li. Nou pa'n fè li. É sé sa ki Prézidan in anonsé é nou pé mentenir sa désizyon ziska ler Prézidan i ava pran en lot désizyon bazé lo la. Mé an sé ki nou pé kozé la pou lémoman, sityasyon pou resté parey i été as la fason ki Prézidan in dir li. Vle konpran, ler Prézidan i fè en statement li, i fè li an konesans lé fé é nou pé regard li dan lé mezir pou li siport tou dimoun. For the majority of people. É sé pou sa rézon ki nou'n pran la désizyon an sé ki konsèrn kou éléktrisikité la. Mé fodré pa nou konfiz révizyon dan kou éléktrisikité ozordi avèk sityasyon aktyèl, avèk sa framework ki'n ganny met an plas. Sa framework ki pou gid nou ver lefitir ki mannyer nou prépar nou travay pou fè sa bann multi-year tariff framework, pran an kont bann nouvo mezir, bann nouvo keksoz. Sa enn ki nou annan la, ti ganny met an plas an rélasyon avèk serten baz lenformasyon. Mé prezan, eski sa bann baz lenformasyon i ankor valid ozordi, prenon kont ki ler ti ganny fer, in annan en kantité évolisyon, ki swa dan teknolozi renouvlab, lénerzi renouvlab, pou ankouraz plis dimoun pou pran énerzi renouvlab. Nou'n vwar mezir ki Gouvernman ti pran dernyen fwa pou anmenn sa progranm SIREM pou ed plis dimoun al ver fotovoltaik. Si ou konpran byen, savedir Gouvernman pa pe fer keksoz dan en fason disproporsyonnel li. I pe fer keksoz dan en fason kordinen. So in anmenn son mezir pou ankouraz ou kot ou lakour pou met ou fotovoltaik lo ou lakaz, demokratiz lénerzi renouvlab. At the same time, i pe regarde be pou en dimoun ki pa kapab met fotovoltaik, ki rely lo PUC, pou en antite, ki mannyer nou kapab fer sir poudir provizyon elektrisite i vin a en nivo ki abordab pou ou. Me nou toultan bezwen mazinen ki nou'n fini ouver lespas pou ki ou annan sa ki ou apel bann independent power producer. Savedir en dimoun ki kapab prodwi lenerzi e vann ek PUC. Tousala i bann mezir ki sa Gouvernman pe sey met an plas zisteman, pou ankouraz lezot aktivite biznes, pou diversifye lekonomi. Me pli enportan, fer sir ki okenn konsiderasyon an se ki konsern kou e tarif elektrisite ki annan en lenpak direk lo kou lavi, nou mentenir li a en pozisyon ki napa en lenpak lo lavi toulezour bann dimoun. E sa ki enportan pou nou. I annan en bout, Vis-Prezidan, anba sa framework ki dir ki electricity tariff will be set over a defined period of 3 to 5 years. I vedir pandan sa peryod letan, pa pou bouz ditou, i pou reste en sel. Ankor sa i en pti pe parfwa en konfizyon ki antre. Sa bann dokimantasyon i pa rizid. I toultan subject to bann review kan i neseser pou fer bann review. Me si ki sa pe dir ou, se ki si ou pe regard en progranm soutenability, ou pa kapab regard en progranm soutenability dan 1an. Akoz ou pa pou war lenpak ou progranm soustenability. Ou pa kapab regard li dan 2an, ou pa kapab regard li. Ou bezwen regard li lo en profil letan. Prezan si dan sa profil letan i annan bann lezot mezir ki ou bezwen pran pou siport bann endividi. Konpran? Annou pran par egzanp sityasyon aktyel ozordi. Annou regard kart STC par egzanp. Annou regard rediksyon dan pri bis par egzanp. Konpran? Tousala i bann mezir ki kordinen pou ed ou ler i annan en sanzman dan en lot fakter. E Gouvernman pe aktivman al ver sa prosesis pou etablir en decent living wage pou sak Seselwa. E ler nou etablir sa, then sa pou donn nou en lot baz Polisi ki ava permet nou pou nou konpran poudir be ok, Jefferson i ganny li tan larzan, ler in fer tou son depans i reste li tan, kwa ki fer ki Jefferson i bezwen pou li ariv lo sa decent living wage? E la Gouvernman i ava step in pou ed ou. E tou bann mezir ki ou pou gannyen la, i ring fence ou. Ki son atraver sipor supplementation of income atraver ASP, ki sa atraver bann proze lakaz ki ed ou ganny en lakaz at a subsidized rate, ki sa atraver lezot mezir ki an se ki konsern par egzanp kou transportasyon an se ki konsern subsidized public transportation. Tousala Gouvernman i fer li dan en fason kordinen. Pa dan en fason kot ou pran enn, ou met en mezir ladan and then si i pa marse, ou marse lanmen lo latet pou rode ki mannyer ou pou tir li pou ou met en lot. Non, ou bezwen kordin ou bann mezir, akoz sa i pou lonterm. E se pour sa rezon ki sa i pe koz ou en multi-year framework. Akoz i pou mars ansanm avek tou bann mezir ki kordinen ki mannyer Gouvernman i fer fas avek lesansyel. I kou lavi at the end of the day. Savedir si mon konpran byen, tou sa ki dan sa framework, they are subjected to change. So pa bezwen reste static tou letan. Mon pa krwar i annan okenn framework ki pou kapab reste statik, prenon kont si i annan bann lezot sityasyon ki sanze. Sa dokimantasyon ki la i permet bann lotorite konsernen pou zot pran bann baz lenformasyon e travay lo sa ki bann propozisyon ki zot pou fer. E i enportan akoz ler ou marse otour Sesel ozordi, i annan plizyer fakter ki'n sanze. I annan lot fakter lo bann lakour ki pli prononse. Ou annan kalite appliance ki ou servi dan serten lakour ki fer ou met plis kouran. Ou konpran? É nou tou nou konnen pou dir, par egzanp, an appliance ki met plis kouran, par egzanp, ou al ver aircon, ou al ver deep, ou al ver fridge, tou sa la i bann keksoz ki konsonm en pe plis kouran. So i annan tout en seri mezir ki ou bezwen pran tou letan pou rode ki mannyer ou armoniz sa. Nou'n koz lo anti-dumping semenn pase. Akoz? Me pou fer ki ou pa ganny bann komodite ki substandard antre dan pei e travay ki FTC pe fer, se pou li etablir en fair trading dan sa konteks. Nou'n war resaman lensidans dife ki'n arive. Tou sa bann mezir, ler ou pe regard bann mezir Gouvernman la, fodre zanmen ou pe regard li san relasyon avek sa sekter ki pe fer. I an relasyon avek tou lezot. Ki mannyer i bezwen maye ansanm e entegre. Koumsa ki en Gouvernman i fonksyonnen. Savedir, ankor mon pou pik lo en pti bout kot i dir anba sa framework pou anmenn more transparent, predictable and cost reflective pricing system dan elektrisite. Ler Gouvernman avan ti antre dan sa framework avek zot bann partener, partener li i pe regard soutenabilite, par egzanp PUC par egzanp, as en SOE. E sa i normal akoz ou bezwen bann sipor pou regarde. Me ou pa kapab regard zis soutenability PUC. Ou bezwen regarde ki sa i fer sir poudir Georgette ler i leve bomaten i met on son lalimyer, i kapab met on son lalimyer. Ok? Vwazen Georgette i osi kapab met on son lalimyer. Sa dimoun ki dan restoran i kapab met on son lalimyer. E tousala i vin a en kou. E i annan toultan en long standing argument ki elektrisite i subsidize lezot aktivite PUC. Lezot aktivite utilities. So alors i annan plizyer mezir ki'n ganny fer pou sey demokratiz sa bann aktivite. Transparans ladan i al ver etablir ok, ki bann kou ki dimoun i bezwen peye. Akoz dimoun i pey sa kantite. E prezan konnen ki bann mezir ou bezwen pran pou ed dimoun dan sa konteks. Mon krwar baz i senp. Se ki ler ou annan en framework ki ed ou rod lenformasyon, ou pran sa lenformasyon ou fer desizyon avek. Ou pa kapab asize lo en desktop, dir ou'n rod lenformasyon, san ki ou regard sityasyon bann lakour. Ou kapab annan ou, e mon pa konnen ki kantite marse sa bann profesyonnel i marse, bann teknisyen zot bezwen fer en pe plis. Ou vwar plizyer lakour par egzanp kot ou ale, napa mannyer mon'n dir napa en household ladan. Ou vwar i annan en koup ki pe reste en bout, en koup ki pe reste en bout, en koup ki pe reste en bout. E tou le 3 i dir ou be nou fer nou depans apar, selman nou met ansanm. Be tousala i azout koman en kou. So extended family toultan kiltirelman en keksoz ki egziste dan konteks nou kiltir. Ou bezwen pran ka avek sa dan ou bann mezir Polisi as well. Savedir sa ki nou ti pe gannyen oparavan pa ti tro transparent, pa ti tro predictable e pa ti tro cost reflective. Mon pa pou al dan sa direksyon. Mon konpran ou kestyon. Mon krwar in toultan annan en travay ki'n ganny fer par nou bann profesyonnel kot dan sa bann sekter pou zot anmenn en meyer desizyon. Sa ki nou, nou pe fer se ki, sa ki enportan la, se ki nou bezwen pran leadership ladan. En Gouvernman i bezwen pran leadership. En Gouvernman pa ganny led, i lead. Ok? Si ou annan bann dirizan i lead. Sa ki Prezidan in dir se ki, mezir ki nou pran, nou bezwen toultan remind nou lekor of en keksoz fondamantal. Nou'n vin lo en baz, lo en filozofi, for the many, not the few. So, tou desizyon ki nou fer i bezwen encapsulate sa. Menm ler piblik pou war nou pran en serten desizyon pou santi pou dir, be akoz Gouvernman in fer sa la? Nou pe fer sa pou nou regarde kwa ki anmenn nou pou anmenn plis benefis pou tou dimoun e non pa zis pou en pti group dimoun. E sa i pou reste en pwen kardinal dan la fason ki nou Gouvernman i fonksyonnen. Konsey Minis ti ganny prezante avek rezilta evalyasyon lo depans piblik e responsabilite finansyel. Suivan sa prezantasyon, Konsey Minis ti aprouv en plan d'aksyon konpreansiv pou ranforsi sistenm zesyon finansyel piblik lo mwayen term. Sa dezyenm dokiman i en dokiman ki en plan d'aksyon. I pa neseserman en provizyon Lalwa, me i pou annan serten petet lamannman dan serten provizyon legal. I en plan d'aksyon ki'n ganny etablir lo sa ki nou apel en PFA assessment, i en Public Expenditure Financial Accountability Assessment ki ti ganny fer an 2025. Baze lo performans Gouvernman. E i etablir lo ki bann baz ki Gouvernman pe fonksyonn byen e lo ki bann baz ki Gouvernman pa pe fonksyonnen an relasyon avek expenditure piblik. Akoz sa bann assessment i ganny fer, se an relasyon avek la transparans e bonn gouvernans, e byensir accountability, i annan bokou sa bann assessment ki ganny fer pou zisteman anmenn en improvement e lefikasite dan bann servis ki pe ganny fer e lafason ki sa bann servis i ganny mentenir. An plis ki sa, i osi prevwar e regard ki mannyer konteks bidzeter pe adres serten eleman ki enportan. Pou péyi. Par egzanp, ki mannyè nou pé entégré kontèks gender, equity across bann bidzé. Ki mannyè nou pé fè si pou di nou pé asi budget execution, ki lè nou donn bidzé, sa bidzé ganny egzékité, sa pwogram i ganny materyalizé, é sa pwogram i annan lenpak pou sa rezondèt ki'nn ganny met an plas. Ki bann kontwol entèn nou annan an plas pou vérifyé ki bann mézir ki nou pran é bann dépans ki nou fè, i an liny avèk bann prosédir ki'n ganny établi é i swiv bann norm é bann régilasyon ki an plas. So tousala i an liny avèk sa bann assessment. É bazé lo sa assessment ki'n fè, i annan bann landrwa e bann areas kot Sesel i bezwen fè improvement, i annan bann landrwa ki for, bazé lo sa ki nou apel nou Public Finance Management Act, nou Lalwa finansyel, bi i annan bann landrwa osi ki nou bezwen amelyore pou nou improve léfikasité. Lésansyel i senp. Zot tou ki la, lekspektasyon ki zot annan, enkli zournalis, enkli tou Seselwa la déor, sé ki ler ou dir Gouvernman i dir ou i pe al met larzan dan en progranm, sa progranm i bezwen annan son rézilta. I bezwen donn en rézilta an relasyon avèk sa ki progranm in design. Ou pa kapab dir ou pe al fer en progranm, ou'n dépans larzan ladan, be selman ou pa war rezilta. E se sa lesansyel ki sa bann assessment i fer. I anmenn ou pou vin pli efikas dan delivery. E se sa dokiman ki Cabinet in aprouve, en plan d'action lo ki mannyer nou pou anmenn sa e ki mannyer nou pou drive sa lefikasite. Me konsern se ki dan pe drive lefikasite, ou pa kapab kree bann layer birokratik ki fer ki demen dan plas delivre, ou pas plis letan pe analize. Ou ganny ou en pe paralysis by analysis, kot ou pe analiz keksoz ziska amen, e dan plas fer keksoz materyalize. E se sa ki Cabinet in travay lo la. E i annan en travay konsistan prezan ki Minister Finans ek zot bann eksper pou fer, pou zisteman prezant nou progranm ki annan. Otour sa, i pou annan en eleman ki pou ganny monitored closely par civil service. E sa se an relasyon avek nou stratezi devlopman nasyonal. E ki nou le fer sa fwa si? Nou dir be ok, ou pa kapab zis annan sa bann assessment e propoz bann mezir ki pa anliny avek ou stratezi devlopman. Si ou stratezi devlopman se pou anmenn plis lakaz, ou pa kapab kree bann layer birokratik ki pou fer ki demen ler ou fer desizyon pou fer plis lakaz, ou bezwen pas atraver 5, 6 prosedir kan ou ti kapab annan zis 3. E sa i enn bann keksoz ki retard nou en kantite Sesel. Parfwa nou pran sitan kantite letan pou pran en desizyon lo en keksoz, akoz nou per reaksyon. E apre ler nou pran desizyon in tro tar, nou prezan nou pa kapab anmenn sa benefis ki sa desizyon ti pou anmennen. E se sa ki nou bezwen fer. Nou bezwen pran legzanp, baze lo bann lenformasyon ki nou ava gannyen, i ava data driven e nou ava konnen ki bann keksoz ki nou bezwen fer. Vwala en pti pe otour sa PFAR assessment e mon ava pare pou reponn okenn lezot kestyon ki zot annan. Eski sa ki nou pe gete devan nou ozordi, i annan okenn relasyon avek FPAC? I annan en koneksyon avek FPAC. Rezondet i akoz, zot a rapel, mon'n Chairman FPAC pandan apepre 5an. E enn bann mezir ki nou ti le i vin an plas, se ki i annan en pli bon entegrasyon dan rol FPAC. Savedir accountability measures an relasyon ek depans Gouvernman. I ava depan lo FPAC aktyel prezan pou zot kontiny sa travay ki'n ganny komanse. Akoz zisteman sa assessment i prevwar ki mannyer ou etabli en kalandriye otour rol ki FPAC pou zwe. E ki mannyer pou fer son oversight lo travay ki Gouvernman pe fer. Prezan, enn bann eleman ki FPAC osi ti idantifye sa letan osi, e ki nou ti'n koz avek, ki ti annan diskisyon ki ti ganny fer, sete lo egzekisyon Bidze. E malgre ki i annan bann kontrol entern, e lafason ki Gouvernman i depans larzan ki ase, ki ankor for, akoz baze lo Lalwa Public Finance Management Act ki Sesel i annan, i enn parmi bann meyer pou larezyon e pou bann pei ki ti ganny met an plas an 2013, si mon pa tronpe. Nou bezwen prezan war ki mannyer nou anmenn sa budget execution pou vin pli efektiv. Savedir proze i bezwen sorti lo en laptop, vin realizab e materyalize. E se sa lanfaz ki nou war Gouvernman pe mete la in terms of nou budget execution. E ki mannyer prezan ou align sa Bidze otour ou plan devlopman nasyonal. Se sa ki annan en mankman. E si ou koz avek bann dimoun ki travay an relasyon avek Cabinet e servis piblik, an relasyon avek results based management, zot pou dir ou sa plan devlopman se sa ki bezwen pe drive lefikasite. Ki mannyer ou anmenn ou public service, ou efektiv travay pou anmenn en pli bon rezilta. E se sa ki Gouvernman pe rode. E byensir Gouvernman i fek antre, nou bezwen analiz bann mezir ki bezwen ganny pran. Sa bann mezir i a ganny pran an relasyon avek bann diferan konponan bidzeter ki ganny met an plas pou materyaliz sa bann mezir. So konekte ou depans avek stratezi ki ou annan. Pa zis fer depans, apre dir sa stratezi ki ou le gannyen. Konnen ou bezwen fer sir poudir ou donn konfidans popilasyon poudir ou konnen ki ou pe fer, kote ou pe ale avek ou bann depans. Letan mon gete, Vis-Prezidan, PEFA i en mekanism anmennen par Gouvernman, e tandis ki FPAC li i en lot mekanism ki servi konman en oversight pou Gouvernman. Eski pa pou annan en? Public Expenditure Finance Assessment, sa PEFA assessment i ganny fer an partenarya avek Gouvernman, avek bann Lazans enternasyonal usually. E ler sa lazans i antre i koz avek tou bann parti prenan ki annan pou fer avek asire ki depans piblik i ganny mentenir e i ganny byen zere. Ler i vini prezan i koz avek tou sa bann akter, i pou koz ek Labank Santral, i pou koz avek bann ki fer egzekisyon Bidze, i pou koz ek bann Minister, i pou koz avek Departman Ladministrasyon Piblik. I pou koz avek tou bann antite e i pou pran tou sa bann baz lenformasyon. Apre i pou regard bann antite ki an deor Gouvernman, ki zot, zot rol se fer oversight lo Gouvernman. E ki mannyer sa oversight i ganny fer? Ki mannyer sa oversight i ganny entegre dan progranm Gouvernman, pou fer ki ler nou pe koz Gouvernman, nou pe koz lentegrasyon tou bann brans Gouvernman pou anmenn en benefis tanzib oubyen en devlopman, oubyen en delivery pli efikas pou sa ki sipoze ganny sa delivery. Lekel ki sipoze ganny sa delivery? Se nou popilasyon. Alor akoz ki arive, tou dimoun ki travay dan Gouvernman, ki swa dan Lasanble, ki swa dan Gouvernman, nou dan sa biznes servi sa ki lekonomi i kree pou kontinyen fer lekonomi marse. Ou pa dan biznes pou fer lekonomi ratresi. Ou pa dan biznes pou ler dimoun pe rod en fason pou avans devan ki mannyer pou bar li. Ou pa dan biznes blok en dimoun. Ou pa dan biznes anpes en file bouze. Ou pa dan biznes si ou kapab fer en file bouze ozordi, esper en semenn pou fer li bouze. Sa ou louvraz. Akoz se sa rezondet pou ou kapab fer Gouvernman fonksyonnen. Be malgre ou war poudir ou pou annan an gran lir bann keksoz ki efikas an relasyon ek bann striktir ki ou annan an plas, ler ou pou operasyonaliz li ou pa pou war li. I pa pou marse. Mon a pou donn ou en legzanp. Par egzanp ou kapab vini ou war en desizyon pran par en Minister pou dir be ok mon le fer en gro proze. En lekol par egzanp. So sa proze lekol i bezwen ganny planifye an relasyon avek demann pou sa landrwa. Ou pa kapab met en proze lekol dan sa landrwa san ki ou'n fer sir ou'n rod ou later, ou'n rod tou bann mezir ki bezwen fer. En legzanp tipik se Gouvernman avan avek lopital. Ou konpran? Ou pa kapab dir ou pe al fer en proze, me selman ou pa ankor fini etablir tou bann baz ki ou bezwen prepar ou. Akoz ou donn en fo lekspektasyon ou popilasyon. E ki nou nou'n fer, nou nou'n bezwen rod fer sir ki nou annan landrwa. Sa tou dimoun ki'n pas bor Anse Etoile in bezwen remarke poudir sa landrwa Ile Aurore pe ganny netwaye. Apre ki in reste la pandan plizyer lannen. Akoz? Akoz ou bezwen annan en lefikasite, fer Gouvernman fonksyonnen, kree loportinite travay pou bann endividi. E byensir nou pa pou ganny tou keksoz byen deswit la. I normal sa. Me sa ki nou bezwen fer, se rod fason pou anmenn en egzekisyon Bidze ki pli efikas. Pou mwan mo pli enportan ladan i pli efikas. Akoz sak depans ki nou fer i en depans ki nou pe tire dan pos Gouvernman. Fodre pa ki nou fer sa fot pou krwar poudir ler nou aprouv en Bidze R11 bilyon, apre tax nou anmas R10 bilyon, savedir sa lannen nou annan R21 bilyon. Non. Kontrer ou annan R11 bilyon ki ou pe al depanse, sa 11 bilyon pou ganny peye ek sa tax ek sa larzan ki ou pou anmase pou sa lannen. Savedir sa shortfall la i ganny kouver atraver ou bann Grants, ou bann donasyon eksetera. Be dan lepase recent past i paret poudir nou ti krwar poudir tou lede i azout ansanm i fer nou ganny en gro sonm. Be i pa le ka. So mannyer nou manage Gouvernman i bezwen bokou pli efikas. Se sa ki nou bezwen fer going forward. Transparans i osi en lot pwen ki kle letan nou pe koz lo public expenditure and financial accountability. So, mon kestyon i ki mannyer Gouvernman pou travay dan en fason ki transparan e ki letan nou pe koz lo fason ki zot zer finansman piblik pou ki i annan mwen kestyon ki piblik pe demande ek plis larepons ki Gouvernman pe vin avek. I annan de eleman dan ou kestyon. Mon pou adres sa dezyenm eleman. Kestyon ki piblik i vin avek. Ler piblik i vin ek en kestyon kot en zofisye Gouvernman, ou devret reponn li, si i dan ou mezir pou donn li en larepons. Sa ki ou pa devret fer, se pa donn li en larepons. Parfwa nou war sirkonstans kot zofisye Gouvernman i parfwa pas plizyer letan kraz kanmarad dan zot landrwa travay, dan plas fer sa ki zot sipoze pe fer. Mon pa pe dir sa an mal, me i en realite e mwan mon pa dakor ek sa. Ou bezwen pe focus lo. Donné la réponse et donner service. Et pour quand même transparence, ou besoin parer pour efficacement donner l'information à un membre public. Il n'est pas logique pour dire si un membre public peut donner l'information en relation avec un paiement qui est supposé gagner, ou dire pour call 4 heures après-midi, li qui besoin call ou 7 heures du soir pour demander à cause pour gagner son paiement. Et là, de place call, il besoin call tout le monde par là. Ça dit pas supposé peut call tout ça dit monde par là, il supposé capable gagner ça l'information. Et qui m'a yo ça pas mettre en place un reporting mechanism dans bonne organisation. Service public qui travaille très fort là et secrétaire d'État il va capable dans les futurs à travers une mesure qui peut prendre pour improve résultat qui m'a mettre en place ban performance indicators pour montrer qui ban résultat peut gagner achieved. Ça veut dire pour comme si pour encadrer bien sa deuxième question, on besoin en place ban ça qu'on appelle ban résultat qui peut mesurer après pour montrer pour dire assez transparence. Par exemple, l'autre niveau, le plus systémique, on a différents éléments qui sont associés avec ça. On a un contexte, on a un internal audit qui supposé faire l'audit interne le gouvernement, ça mesure interne pour le gouvernement assez consistance de la façon qui est délivrée. On a un external auditor qui est auditeur général qui a besoin de faire ses ressources pour lui travailler le rapport et dans le gouvernement et ce rapport. Après, on a un troisième, on a un oversight mechanism qui l'Assemblée nationale a fait en travers ce bon comité qui fait oversight le gouvernement. Qui soit en travers Government Assurance Committee qui regarde ban l'assurance et ban projet qui le gouvernement peut établir, ou bien à travers son Finance and Public Accounts Committee qui lit, il regarde, FPAC qui li regarde la façon qui budget peut dépenser. Mais quand il y en a un manquement, le FPAC fait une recommandation, il a besoin un follow-up de sa recommandation, ou bien un follow-up de recommandation rapport auditeur général. Ça qui est assez transparence. Quand on voit il y a un manquement, par exemple, de reporting, de la façon qui stores est managed, qui manière inventory est fait le ban fixed asset. Les autres, dans les numéro, le ban différents 16, la table ici. Justement, c'est pour assurer que ça va asset est inventorized et pour établir une mesure qui manière ou manage li pour assurer plus de transparence. So voilà un petit peu qui manière le gouvernement est assis ça, en travers les différentes mesures qui prend, avec support les autres entités qui sont associées avec assez transparence dans nos pays. Conseil ministre il approuve plan d'action tourisme 2026-2030 pour renforcer compétitivité, soutenabilité et rendement économique secteur tourisme. Sa plan, il résulte à une évaluation tourisme qui gagne entreprendre comme partie programme réforme économique supporté par IMF et il répond à un défi clé qui gagne identifié. Peut-être on va expliquer nous sa plan d'action 5 ans pour le secteur tourisme qui Conseil ministre il a approuvé. Si nous regardons le secteur tourisme lui-même et nous regardons sa contribution envers nos produits domestiques bruts, et pour montrer nous pour dire il est très significant. Il y en a plusieurs chiffres qui sont donnés. Mais pas quoi aujourd'hui nous établit exactement chiffres. À cause qui est arrivé, moi senti pour dire malgré nous prenons analyse from perspective regarde le secteur tourisme en général et regarde ben satellite accounts pareil la Banque centrale il produit. Il y en a plusieurs activités qui bénéficient du secteur tourisme de façon informelle. Et là, pour prendre ça, pour mettre ensemble avec banque qui est formellement capable de gagner accounted for, moi crois pour dire chiffre qui secteur tourisme provide beaucoup plus qui peut-être nous peut prévoir. Et parfois, il même base d'information là, est dynamique et pas nécessairement statique. Qui ça y amène, c'est qu'il a besoin d'un un programme, un plan d'action, qui manière ou travail, lo amène diversification dans le secteur tourisme lui-même, within une activité qui existe là-dedans, mais aussi pour voir qui manière ou regarder les autres éléments pour permettre de faire ce secteur bien plus productif et bien plus performant. Et c'est pour ça raison que ça assessment ti gagne convene et ti gagne run par ministère finance. Mais élément qui cabinet d'incentive pour dire ministère finance besoin mettre en place, c'est cost qui manière pour implémenter sa action plan et qui manière ban mesures financières que pour prendre pour implémenter sa action plan qui l'impact pour dans le budget général pour le ministère du tourisme. Question fondamentale que nous avons besoin de continuer à demander, c'est qui quantité l'argent nous besoin de continuer à mettre dans le market nos pays, dans établir une base et bonnes ressources pour nous continuer à faire nos secteur tourisme rester performant. Mais ça vient avec un caveat. Caveat est simple. Quand on vient montrer nous pour dire over-reliance le secteur qui capable de gagner un soc, un seul coup pour amener nous vers une situation difficile. Quand on vient aller, nous nous retournons encore, là, ça pas, il pas la faute de personne, mais il est naturel pour nous voir une tendance confort. Là, nous voyons pour un secteur peut pick up, et ça l'en est pour record comparable avec tout l'année avant. Là, on peut regarder même le niveau qu'il a malgré nous gagne affecté, I pa sitan pli ba ki bann nivo pli bann letan kot sa bann nivo ti pli ba, kot ti annan en problenm dan sa sekter. So i montre ou poudir si sa sekter ti pe perform 100% sa lannen ti pou en lannen rikord. Ki nou bezwen fer prezan? Ok, nou'n vwar sityasyon aktyel, nou'n regard ki'n arive, i annan bann mezir ki nou pe pran. E sa ki enteresan se ki ou vwar poudir an menm tan bann mezir ki nou'n pran san regard sa plan d'aksyon, i montre ou ki mannyer nou pe anmenn plis rezilyans dan sekter tourizm e anmenn diversifikasyon aktivite dan sekter tourizm. En pwen enportan se bann marse, eski nou pou kontinyen regard bann marse tradisyonnel kot nou ganny kliyan i sorti? Oubyen nou pou al rod aktivman lezot marse pou konplemant sa bann marse ki egzistan? Ler nou fer sa, eski nou pou annan prodwi lokal pou nou ofer sa bann dimoun ler zot vini? Eski nou pou annan ase lasanm? Eski nou pou annan ase letablisman? Eski standar ki nou pe mentenir across bann diferan letablisman pou ganny mentenir? Eski nou pou sanze? Tousala i bann kestyon ki nou bezwen komans demande pou nou kapab improve. Akoz nou le ogmant nou kapasite pou resevwar viziter e fer sir ki viziter i depanse dan nou lekonomi. At the same time nou lekonomi, nou sistenm i bezwen provide sa viziter avek keksoz pou depanse lo la. I bezwen annan sa aktivite ki zener sa. E tousala i form par bann eleman dan sa plan d'aksyon going forward. So i annan de nivo. En nivo ki plis Policy, savedir lo nivo pli larz pou regard ki mannyer ou regard bann diferan stratezi pou bezwen met an plas. Apre i en nivo pli pratik ki ou bezwen fer pou anmenn sa stimulus dan sa sekter. Definitivman kestyon ki bokou dimoun pe demande, ki kantite reliable sa action plan 2026-2030 pou ete dan letan kot lemonn sitan enserten? En bon kestyon, e ou pou sirpriz pou vwar poudir en kantite keksoz whilst i reste enserten, enn bann eleman enportan ki nou tou nou bezwen apresye se rezilyans e ingenuity of the human character. Enn adapt e rod en lot fason. E rezilyans Seselwa i osi magnificent, i fantastik mannyer Seselwa i rezilyan. Ou war bann biznes par egzanp ki ti pe rely lo an fer zot komodite antre atraver Moyen Oryan, pe rod lezot marse pou zot kapab fer antre zot komodite. E ou bezwen ankouraz zot pou fer sa. E dan sa konteks i montre ou otour viziter, e that's why ou kestyon i enportan Jefferson, pou nou vwar lezot fakter ki asosye ek sa. Ok, par egzanp, nou marse tradisyonnel, nou konnen nou rely en kantite lo Lerop, Italy, La France, L'Allemagne, i annan lezot marse, me nou bezwen prezan pa zis koz lo lezot marse la. Nou bezwen al rod sa bann lezot marse. Se sa ki nou bann konpetiter pe fer. Maldiv pe fer sa, Maurice pe fer sa. Nou, nou annan en lavantaz nou. Konparab avek Maldiv, Maldiv i ofer en prodwi. Ou ale ou al dan en resort, ou reste dan sa resort. Sesel i kapab ofer ou 4 prodwi a la fwa. Ou kapab vin Mahe, ou kapab al Praslin, ou kapab al La Digue, e en deplis ou kapab menm al lo en zil elwanye. Ou kapab al dan bann niche market. So, nou annan tou sa prodwi e ti enteresan letan mon ti koz avek serten akter dan sa sekter, kot serten landrwa, serten marse pe regard bann baz lenformasyon ki ti egziste petet 10an pase, as opposed to sa ki nou annan ozordi. Ozordi nou annan bann brand hotels ki egziste Sesel. E sa bann brand, sa bann non i ede anmenn zot kalite kliyan. Be ler i pe anmenn zot kalite kliyan, i raise the konmsi appeal Sesel. So ler en dimoun i dir ou i pe vin reste dan en 7 star Sesel, sa dimoun ki pe get sa, i dir be mwan osi mon ava al Sesel, be selman mon pa pou reste dan en 7 star, mon a reste dan en 4 star, dan en 5 star. Oubyen mon a reste dan en 3 star. Me selman prezan la, ler sa boug i vini ou pe donn li en 4 star, donn li prodwi 4 star. Donn li sa standar ki i ekspekte. Bon, sa ki nou bezwen fer, nou bezwen konpran poudir nou ki pou fer nou lendistri marse. Pa okenn etranze debarke dan en palto ki pou fer nou lendistri marse, nou Seselwa. E nou bezwen komans konpran sa, akoz ki pe arive? De plis ki nou pe rely lo en kantite travayer etranze dan sekter tourizm, nou bezwen fer sir regarde poudir ler nou pe donn GOP en general manager i pe vin travay Sesel, eski zot pa kree kondisyon pou ki Seselwa pa kapab kontinyen fonksyonnen dan sa bann landrwa? So i annan en fakter imen, en fakter konteks manage tousala ki nou bezwen prezan met an plas. I pa en pti travay sa, i en travay ase konsiderab ki bezwen ganny fer, e ou pa kapab fer li dan labsans annan en plan d'aksyon. Ou bezwen fer li avek en plan d'aksyon ki anmenn diferan mezir ansanm. La apre ou ava prepar ou lot plan d'aksyon, ou a kontinyen evolye lo la. Se sa lesansyel akoz ou bezwen annan sa bann stratezi ki ganny prepare dan sa fason. Se dan ki staz nou ete dan devlopman sa plan d'aksyon? Sa plan d'aksyon in fini konplete li. E son lenplimantasyon i bezwen ganny fer. I annan diferan keksoz ki li i pe konsidere an relasyon ek sa ki pe arive. I enteresan parfwa kot koensidans e mon krwar nou planifikasyon koman en Gouvernman i anmenn nou pou regard keksoz pa dan izolasyon avek sityasyon ki pe pase. Sa plan d'action i vini an moman kot nou deza pé war serten déklen. Nou pé war slower growth, nou pé war reduced air connectivity, nou pé war plizyer keksoz la. Ki li, sa plan d'action, i sipozé travay lo ki mannyer nou accentuate sa bann éléman. La i enportan servi sa baz lenformasyon ki nou pé gannyen ozordi, bann mezir ki nou pé pran ozordi, ki mannyer prezan nou enform bann eleman ki dan sa plan d'action, fer zot, anbelir zot vin fer zot vin pli byen, e regarde ki mannyer nou enplimant zot. E se pou sa rezon ki Gouvernman in réintroduire STB. Ou pa kapab napa en Tourism Marketing Board, ou pa kapab napa. Ou pa kapab run tou keksoz koman en Policy. Akoz ou santraliz nide, ou pa kapab santraliz nide, napa personn ki annan monopoli lo nide. So ou bezwen toultan rod fason pou involve ou sekter dan ki mannyer ou fer li grandi. E se sa, e mon krwar sa sekter i anvi ede li. Be ou bezwen donn li en gidans, ou bezwen donn li en leadership lo kote i pe ale. Se sa mon krwar ki Minister Tourizm pe travay. Mon felisit travay ki tou lede Minister Tourizm e Transpor pe fer. Akoz mon vwar tou lede Minis pe aktivman involve dan pran leadership zot sekter e rod fason pou fer marse zot sekter. E se sa ki demande. Sa action plan, VP, i annan sa morso ki dir, "This will help in redefining the tourism sector and also bring about more diversification." Letan nou mansyonn diversification, nou pe dir diversification within lendistri tourism oubyen an déor lendistri? I pou tou lede fason. Ou konnen lendistri tourizm avek son lavantaz, se ki i kapab anmenn diversifikasyon dan de konteks. Within sa lendistri, ki bann prodwi ki ou fer e diversifye bann prodwi ki ou fer. I annan prodwi ki nou pa pe market ase, i annan prodwi ki nou pa pe servi ase. Mon'n fortunate la, mon ti attend en konpetisyon lapes e dezyenm mon'n war in pase. Mon konnen ki menm si nou vwar par egzanp i annan en gro marlin ki'n ganny tyonbo. Mon pe koz koumsa akoz sa i en potansyel ekonomik ki nou annan ki nou kapab servi. Ok? E i pa vedir poudir nou condone tou sa kalite pwason, me i zis ki probableman sirkonstans ki sa pwason in ganny tyonbo nou pa'n kapab larg li. Alors sanmenm sa ki'n ariv koumsa. Me i montre ou ki zefor ou kapab anmennen, eski input ou kapab gannyen dan sa sekter. E ankor enn fwa pou montre zot ki mannyer Gouvernman i kordinen. Semenn pase nou'n koz lo yacht, right? Nou'n koz lo bann bato ki vin Sesel, nou'n koz lo etablir baz tax. La nou pe koz lo diversifikasyon dan sekter tourism. I montre ou poudir koman Gouvernman la nou pa pe regard en mezir zis la, nou pe regard li dan tou konteks. E prezan ler nou pe regard sa bann mezir la, nou pa regard zis en kote pwennvi. Nou regard tou lede kote pwennvi. E se sa ki nou pe fer koman Gouvernman. Ki swa dan devlopman domenn sosyal, ki swa dan devlopman nou bann lenstitisyon, nou bezwen regard tou lede kote. E ler ou regard tou lede pwennvi ou met tou ansanm, la ou ganny ou en pwen komen ki ou kapab avans devan lo la. Konmsi ou bezwen toultan rod sa lavantaz ki anmenn tou sa bann nide ansanm. E se sa ki nou pe anmennen atraver sekter tourizm. An plis ki sa an deor, i pou annan bann aktivite ki nou Gouvernman i le al ver. E nou pa ankor ariv a sa pwen kot nou pou prezant bann dokimantasyon. Me ki mannyer nou kapab rod bann prodwi finansyel ki ed nou accentuate lo aktivite ki tourizm i anmennen. Ki anmenn viziter dan nou pei i kapab anmenn en lavantaz pou nou lo la. Tousala i bann mezir ki nou bezwen pran. E ki mannyer nou fer sir poudir sak viziter ki vin dan nou pei, pou vizit nou pei, i sorti ek en gou dan son labous ki dir, "A, mon pou retourn Sesel ankor ler mon ganny en sans." I pa sorti ek en gou dan son labous pou dir, "Be mwan Sesel zanmen mon pou retourn ankor." E mon krwar ziska la i annan en kantite travay ki'n ganny fer. Mon felisit bann letablisman pou zot rezilyans. Mon felisit nou bann antreprener pou travay ki zot pe fer. Kontinyen fer li, kontinyen fer zot mye pou zot kontinyen anmenn plis aktivite dan sa sekter. Akoz se sa ki nou bezwen. Me at the same time, mon osi demann tou bann antite, annou siport nou bann akter lokal. Annou regarde ki mannyer parey Gouvernman in fer avek STC, pou aste pwason ek peser e pou aste poul ek bann fermye. Ki mannyer nou siport prodiksyon lokal pou nou grandi nou lekonomi lokal. Ki ler i annan bann sok eksteryer, nou konnen poudir nou lekonomi entern i ankor pe fonksyonnen. E i kapab kontinyen anmenn bann rezilta ki nou bezwen pou nou soutenir sa ki nou pei i bezwen gannyen. Ti pou komanter, Vis-Prezidan, si en dimoun pou dir ou ki nou pe met plis lanfaz, maximum lanfaz lo tourizm dan en moman kot nou pa merit met plis lanfaz lo tourizm, akoz sityasyon mannyer lemonn pe evolye avek sa bann lager? It's a fair comment. Tou dimoun pou annan son lopinyon. Be selman nou koman en Gouvernman, nou pa ganny led, nou lead. Nou pran en direksyon and then nou al ver sa direksyon. Nou pe mete lanfaz lo sekter lapes. Nou pe met lanfaz lo sekter inovasyon pou anmenn inovasyon e pou nou anmenn inovasyon dan sekter finansyel. Nou lé anmenn digitalization dan péi pou ki nou fer nou kapab kréé en payment system, en payment network, mé osi regardé ki mannyer nou kapab donn bann zenn loportinité pou partisip aktivman dan sa ki nou apel financial technology. I enportan sa. At the same time, sa ki'n arivé ek tourism in montré nou koté nou annan serten defayans. So petet demen, eski nou retournen ler sityasyon i tourn lo, nou annan sa reliance lo bann GCC carriers, savedir Qatar, Emirates, Etihad, or nou rod lezot loportinite. Nou rod lezot fason fer. E i neseser pou fer sa. Ou pa kapab asize lebra krwaze ekspekte rezolisyon pou en problenm pou vini. Non. At the same time, ou bezwen osi allow ou bann expert ki pas bokou zot letan parfwa pe tenny dife. I mean ler mon dir tenny dife, deal ek problenm, pou asize, analize ki solisyon zot annan. Nou annan Seselwa ki annan en kantite konpetans dan sa pei. Donn zot loportinite pou kontribye dan ede met en lot standar, anmenn nouvo stratezi pou nou kapab fer nou pei avans devan. E se sa ki nou pe fer. E Gouvernman pe fer sa li. Yer nou ti annan diskisyon lo lafason ki lapes soutenab i bezwen ganny fer otour ton. E ti annan en louvertir ki'n ganny fer Eden Bleu ki'n anmenn plizyer expert dan nou pei. Ti en konferans ki'n ganny fer Eden Bleu. Eski Sesel i devret market son lekor koman en destinasyon ki fer konferans? E ler i fer konferans, ki kalite diversifikasyon i anmennen? I anmenn devlopman dan striktir, akoz i pou annan lenfrastriktir ki bezwen ganny konstrir. I anmenn en nouvo kalite tourizm Sesel. So tousala i bann keksoz, be eski nou pa focus lo la, nou pa fer? Nou bezwen fer. Nou bezwen rod tou risk i annan loportinite. E byensir tou loportinite i osi annan son risk. Be si ou pa sey pran en risk ler ou annan en sityasyon koumsa, ou pa pou gannyen en rezilta. E nou, nou santi poudir koman Gouvernman e direksyon ki Prezidan in donn nou se ki nou bezwen aktivman pe bouze pe rod solisyon e non pa esper solisyon vin kot nou, akoz ou pou esper ziska vitam aeternam pou ganny en solisyon. Se sa ki nou le anmennen. Parey mon'n toultan dir, trust the process i pa zis en mo li. I montre ou poudir Gouvernman i bezwen ankadre son bann mezir ki i pe fer e regarde ki mannyer tou sa bann mezir i vin ansanm. Menm ler pou pran en desizyon ki nou tou, ki serten group dimoun pa pou kontan, nou bezwen vwar ki lenpak sa desizyon pou annan, nou ava analize e si nou bezwen retir sa desizyon nou a retire. Se sa ki nou bezwen fer. Mersi.